Amen. Jesu ngisengivume baba nansi Nkosi inhliziyo yami ngikunika noma yimbi ngithokoze uyithambise Jesu ngiseyikuvume baba Esizweni yami ifundise nami ukuthandaza ngokufunda esizweni yami esizweni thumela Nkosi vuselelo ifundise ngokufunda
ngifundise nami ukuthandaza nokufunda imali ngifundise nami ukuthandaza nokufunda imali ngifundise ukuthandaza nokufunda imali ngifundise moyo ngcwele ukuthandaza sithi asimbonge uNkulunkulu kulesi sikhathi sifikile esithi u10 years of grace sihamba noNkulunkulu kule ndima yokuhlabelela as i glory of the last days. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi uhambe nathi indlela yonke kunalo mhlabelelo sohlabelelayo kuyo lona le CD esikhiphile noma kuyo yona le DVD esiyenzayo ethi uhambe nathi indlela yonke. Bezikhona ikhathi ezibili enzima empilweni yethu, sezikhona ikhathi ezisikhalisayo, zikhona ikhathi la sihleka khona, kukhona ikhathi la sidumisa khona uNkulunkulu. Yesifisa ukusho nje ukuthi siyabonga ukuthi uNkulunkulu uhambe nathi, nani bazalwane nama nathi, nani nonke nothandayo nilandela umculo we-Glory of the Last Days nasisupporta. Besithi masimbona nisupporta noma ngabe kuthiwa sishayekile kodwa siphakame sithi Nkosi mabe khona abantu abasupporta kanje ngeke siyekele lo msebenzi uphelele endleleni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, sithi nje niqhubeke njalo nime nathi sisaqhubeka, siyafisa ukufika ku20 years sihamba noNkulunkulu sidumisa uNkulunkulu. Kodwa konke lokho kuxhumelele ekutheni uNkulunkulu wethu nemithandazo yenu iyona ezosupporta ukuze sikwazi ukufikelela phambili. Ngiyathanda futhi kakhulu ukubonga izihlobo zethu nabazali bethu nomyeni wami ubaMkosana kuwo konke lesi sikhathi sihamba endleleni, although saqala singakashadi kodwa kulo 10 years uNkulunkulu sibusisile sathola umshado endleleni. Ube nathi wasupporta yonke indawo la sihamba khona, ubesithandazela. Sithi uNkulunkulu ababusise bonke abahlobo bethu, siyabathanda. Inkosi nibusise, amen. Somaju baba wetu hambe nathi indlela yonke. Somaju baba wetu hambe nathi baba yonke. Jehova malusi wetu hambe nathi indlela yonke. Somaju mdali wetu hambe nathi baba yonke. Siyabonga sindima ubusidina
nathi baba nasehlala umile nathi Nkosi umile nathi baba nasehlala umile nathi Nkosi wama nathi baba sikubonile uhamba nathi soma sikubonile Nkosi sithi ebhekeza Nkosi uhambe nathi kwaze kwaba lapha Nkosi sizibonile izimpi endleleni kodwa wama nathi wahamba nathi Nkosi sibonile izimpi endleleni kodwa wama nathi Nkosi siyabonga Nkosi sidinga ukusithola kuzepe manje wahamba nathi ndlela yonke. Ngiyathanda futhi sisabonga uNkulunkulu kule minyaka eyishumi ukubonga kakhulu nami umndeni wami ubaba Khanyile nabantwana bami uPhilani noSenzelo ngesupport yonke abanginikeze yona bengeke ngifike khona ukuba kuthiwa bebengekho behind me bengisupport ngimthandazo nangakho konke ngiyasho ukuthi thank you so much bongwane abahle kanti futhi ngiyathanda ukubonga kakhulu nalabantwana uNkulunkulu angibusisa ngabo baba ngabantwana bami leyo ngingabazali kodwa baba ngabantwana bami isibili ama members onke eGlory of the Last Days ukusebenza nabo bengihlonipha njengomama bengihlonipha njengomholi wabo kuningi nami engufundile kubo ezisikhula sisebenza ndawonye ngikhulisekile nami ngilo mama Khanyile nguye because of bona bakhulile kwaze kwafika lapho khona esiba extended kwafika lapho khona abanye beshada khona siyabonga kakhulu kwathi noma sebeshadile ngibonga kakhulu uThulani oyena umkhwenyana wokuqala ngiyathanda ukumbonga owaba isibonelo esihle nakwabanye abakhwenyana abalandelayo waba nesupport thank you so much Thulani ukuba nawe wawufike wathatha ubonge wathi hayi sengimthathile sekungowami ngangeke ngisho lutho futhi kodwa siyabonga ukuthi qhubekile nawe wawusupport umsebenzi kaNkulunkulu kwaze kwafika la sifike khona ngiyathanda ukusho ukubona bonke nemindeni yabo bonke ukuthi sengathi uNkulunkulu angabenzela okuhle ababusise ngezibusiso zonke abazidingayo empilweni yabo siyabonga kakhulu. Webani
mhlengi ungubani na wenzani na uphi namhla kithi le ndaba isahamba njalo ewe le ndaba isahamba njalo yebo iveza imvuselelo isikuba nomhlengi ungubani na wenzani uphi namhla kithi lo mhlengi ungubani na wenzani na uphi namhla No